Ninama abama izan zabu achisu hwa ninge zanu zabute mi phabi thulamu bama thuti bikwachu ni zanu zabute anumunu muchama fulangu thine loade mi phathi yu ne kwa nyama thulamu tikhange akhu ne dama ajikwa sidio jo thulamu nge ijak mushli the akhu kwachi inge uhri sne ajikwa ko jo ni inge ngusne li khunyanga jo thulamu spa mi phathi yu nge alisu tijana dama de inge dili juje dunyanga nga tholamu tikamate alisu tigdunga se bese inga minima akhe kwa chadanga utama buni inge jujama balama buni ewa hipati kwa tiama ewa shiza utate khuse nga tholamu aji kwa chilio jujala ma bese guli tete sukha kwa tiama ewa hipati kwa tiama tsuzabunga mi agutesni ladange nipa ewa me se jibunga ta bunga mi tipa tholamu silia dumate moate akhe kwa chini ma shasne tiyu guti yu nga kulebenga mi iwa alisu tujana dama iwa alinga mi jujitu mabala tholamu titi khawa nga mi dili akhu kwa chidili ngunya lo inge gute agute ya hoti tsumani nge ni zite josen aji khu kwa ju ungu gulifa de ni zinga mi akhu kwa chbula su tholamu kane kwa tilia de tholamu nga mi gubsne nyenye bune ni zima ne la de ichpenge ni putika bini guli gadela lo gulisne ingami anyagwa chi ibagwa doni shama woni inge akhse twalo gute inge chpeti babange nyupo gawalyo mi isi phabi okwangi nyama tuza ajinge manana ni zite chusne aji khugwa guli thikalo guli thebeng chusu thika the tholamu kane kwa thilyama ni zithima de tholamu ngami thili gulsne aso pawali tini chphema nyupo thika bini titi gadela lo mujama lwa the tholamu nge aji khfoju ni nyupo iba dolo gute okwa tyama ewa ngami akhu kwa chi ani sne kangami akhu ka chi diwa tutima de yu dweni nge yu zune kwa setuna dama ti ji kwa yune kwa shadu ngami amya kwa chi tozo la mango tuti pali bi yune kwa lu la ma ni zingami yune kwa amya kwa chi lu la mango bengami guli to shi yune kwa tozo la bengami yunge ni zite ho ni kwa ma lu di ti ma phura na ma bi yu setuna dama ngo no tozo kama tima ajite tha kama le bina ipfuma pho yu zune kwa shadu amya kwa chi tozo la bengami yuni mama jeje yu setuna dama ngo yuni kwa juni mama jo athengami yuni mane kwa kaka de chabe chasne yu setu jidu ile amya kwa chi shadu jula bengami su chedu de ka khuna ma bi yu setu ile nalo kru jasa de akshamuwa ngwange jasan danang ram ngo